Олкордук Балтаратон на гадире уйктах транспорга төлебір 9 мэхэх бюхан салковай болла. Балтаратон на таникитон на гадире көлелерге тэхэнчэ мэхэх бюхан салковай. Иккенгартон на гадире тэхэнчэ 3 мэхэх бюхан, онна иккенгартон на тэн үрдік масыналарга тэхэнчэ 6 мэхэх салковай гэтэнгэстэ. Гэмэйн хүрбэхэттіс күніктэн паромнар талоры графикка тақсан, ханал расписаниянан хүлэлэхтэрэ. Бронта на инна нивим бу. Паромы гирэрэ тумарты гэтэн тром. Да, вот сапка, духан на другой блин была. Сына. Сына. Блин, а вот там обеден, это был то, что мы обеден, да? Нормально было, чем день я была обеден. Манетенге бүгін еттен алар абестақ жүкуской хайысқатынан түрген скорыстақ катердер сырыларын сағалатылар. Катердерге күн бүгін сыны тұхынча халковай кәтәгінен тұрар, тарып, хәттім хақ салковай кәділі түйәрі көйтілілер. Алар абестақтың бастық нөмірдәқ причалтан жүкускайға өрі спордуғар дері сылжықтыра сыры сарсырды хәттеттен кейі ағышас кәділі олықтыну. Мітігік чақчыннан өлінер үс муға, әжіген ұлығын сірігер отуғар ұстар. Қойу мұз білетінер, мұзылын кетбейті жарқан метеостанциятынан барар. Онтон бүлер үс кебәй ұлығынан ұстар жаңы ұс күйгі бөлігін аттығар білетінер, манетенге индігір үріске қону селенетін аттығар мұз қамсата. Етені қалымаға мұз барыта, черіскей бөлігер хүрбәттіс чығылаға күйтілілер. Халыма улугар аллара такромка вот орто халыма аллара халыма иккердигер пар усе уянага онна индикиркага утахма такатчиги олда боллар бүгүнгү күнгө олуктук администрациялар болгомтону онна комплекс превентивных мероприятий бир билен үйтөгөндөр. Республика Бахалагайсы Николаев Иксаллах бүгіге майгігім сағаля біттірге көрілілер төлі біркемейін үрдетерге сұрудақтаты. Регионға бір кейеха 5 тұхынча халковай көмей қартшы берілілер біп болуғана бас білер байы долу сетер бітінен севестен үрдебіт төлі бір 10 бітір үрбі тұхынча халковай болу. Білігін қағылғаға төбес біт кейе ақсаны 3 тұхынча 300-тен тағыста күн бүгін ұғабар бұджонтон тұхынча 900 үрбе 5 сайыблығын екеді. Документы сударсынны еңе порталын неңе мен документтарым офистерге онына ұлыс жағалтатығар тұталылар. Онтан қалан ұтығар бар бұт қатырық онына граф береген әлеколог тоқтыры жүкуской ғады робияларын бөғір көтілілер. Рихарды Зорги ұлсаға бар анал кенге 12 ағам састақ кейі бар. Салғы кәлер материалтын білсін. Салғыны әғірейен уанна орғуй төттірі үрен Мария Винокурова қамсынылақ жарығы сөбілебіт. Намылуын қатырық нейлеген ұтық олықтағы сүйірбәтші сеннеқ ауын сәтті сағығар бар бұд. Қатырыққы опсай жетін қалан ұлда ақылатығар дейері үрі аспыд, күгін жетін түннігін сенгетінен оқсы бұд. Соғычы күхалғаға түбәспіт күржағы реабитациялыр кейінге ағал бұдтар. Үлігеттер наға шөйті күхаллалар өбет. Шөй бәді көлелер бұхы бір аспыд. Ақсаны арманыңына наға шөйті
ойетан көрер істер олақ кейі сәргәксие. Хатырықтан онна граф береге бүйректен 12 кейі сыньянар чебдігірер. Сұрақтор сардаңы отынан МТР қосқа ұсылжалар, оны тәне массажты талдар. Семен Харитонов сағын тұқары темір көліні мұхала бұд. Қаздысылағыта тымыра күран бұхабаран дұруобиета ағыр бұд. Кенде қатырыққа уапсай жиға квартиралақ, уу сабақалыйын уолытта соғытта дейір. Та түніне қабырдың уолда бұттайан мәліне қабыр. Уолы ағын бұл. Түніне маңына ағын бұл. Хасыңыртын ұртын маңына ағын бұл. Дабылыңдамын әмтәрінем. Дегін атақпын тұқты әртіп бұл маңын көмір әртіп бұл маңын. Ашы өлі Иңемтелеқ ағы ұстылы бойға күнге түртте тардалар, асчыттар әттеқ мейін өрін ирис қортуопы бұрдық ағы бұғаран келелер бараллар. Бұл ұстылы бай бұд әтті онтан тақсы басадашынай местелі. Сырда түгер қағы, бұтер бұрот, хлеб с маслам, сырым дейбі күрдік чай, үттеқ чай, или сағыттақ чай болар. Күнінен олар еғаджар. Бұрдық ағы хаңаттан хаңа. Олар яғыджар па меню, онна сібегей фрукталақ болар әбей. Аны культурный терейіне сырдаттаққа манна күні көті-көті ұйтылдар. Үз қонықтағыта намтын кирехтеліттен білдер үріғыттар жоғырдағы жон ұлжыттабыттар. Арты жетін өләйіттері айар сетіме келендер кенсеттен бар бұттара. Ульяна Захарова келен кенсетті әбіте. Онна аңғыз күне деліға бәбіт өләйіттер бі Көйіппетек өттіттен айылға аралланығыр түбеспет жон 16 күн сытан дұрлобиялары кітатығығам. Ол үйбіттіра, долғы үйбіттіра оғарыян көксілері кенгеғам. Ғымы егір өссі сүрбеттен тақса кейін намтан келеғам. Оны тағынан реабилитациялыр кейін үлеттіре ұлыс кетейен бөйелектері қомиырға түйінділер. Бүгін бігі тәрілтәбет үләеттері олаттар, онына республиканскай дом-интернат олаттары графскай берекка, субботникка бардылар. Де барда бігі министр бұд Елена Александровна көгіләнен графигінен тәрелділер. Оның бігі министерство труда үләеттері бары подведенстені учреждені үләеттері бары субботникка күнәй бараллар. Туақ қаларынан бары күйітімен қалан ұғдығар оғыстар бұджан сұйы онныларын олықтырын бұлықтырам, күйіқ сайын үті-өтін білектірем. Екатерина Осова, Айлита Махно, Жакускай. Жакускай соларын чөлігер түйірі бапростарынан главстрой тәрілті көхесілджар мұнняқытта. Маннавада канал Салалтата, Сахатранснефтегаз компания, онна Народ фрона қамсағын күтінна. Мұнях чаршесінен Клара Цеткин, Кутуза, Фридзинскай, Паярков ұлысаларын онына ғылхой бұстақ тору ұлысатын көрділер. Мұтемігінен тұстақ объектерге ремонт үлетін қаттанытырға бағарынылар. Гарантийное обязательство нам подрачить будет, и кто-то еще выберет лахко влияет, солдаты гаркален труд. Бывают кинга, бо кутузу улусага, так солдаты мы так остер, асфальт, так причина это ян топлар, топут, офисная канализация вот уплотнение того, что идут уплотнять дома, которые он на артай каланан, кине просакалан эрер, Улса дорожне покриття темі, а на дзянан тюгеремі. Олі крашовий сеганан, хоу буде дзянан нагалир, ол каналізація барахирна. Ол тумігунен ватаканал бухылга агусі галабітарях тем болла. Сәрінін төкіттер, маныңғатта қақсы әкін қоракы болан аста. Окүрдік Жакускайдағы полиция түрдіс әдделінің часковайдара Губинскай окүрік салтатын күтті. Жонғы сәргеға төкіттерден сәретлер үйләне тәрейділер. Чолан қарчыны қайда қырысты қос өбін туғынан кепсәтілер үтеніне ұғайығы кеддәққа бастатан туран тұғығыны қанадатын сырдаттылар. Болар. Мұны қорымның өпсай қорымның 292 миллион салқобайға тәңнес біт. Жакускай қорыққа республика бұтығар. Бұл бітай кемге әлбақ бағай үнік машинистікай зоғылықтар болалар. Негеленен албынныңлар. Гос құстылғының жыламы байдыңлар. Оны сөретін білетін оңғаратария жанырға негеленеға бұл профилактическай акция оңғарауды. Постоянно
основе он работает. Участковый будет на нехлененных, это постоянно, как все это ведь, среди людей постоянно заявление лар, доктор был на кепсибит. Был бюллю корота территориальный тесс, токухон солгаранан, арас трехний доллар, топ-сарарулет, топ-толосох пара. Был рынок корот бир самой кестер сригер Ленин, болоса тагар тердитен ремюн, бастакату хумеган сала бутера, вехтер сирин тенген, билететен холар бутера. Билеген сергитеру лекис тюхумеган блан нахтык доллар. Контракт на том хеттемелен это был рын, олонтон был рын, успеет даватага каратык. Хетте агыз бұрыған калла, ол улетен полностью бітерері, олеген білидов сагласенияннан сырогуну хатан беріппет, 30 июнга дере, олеген колуыры бұл білеген еме күшке үлелейдер. Онна быйыл юбилейный хылбытна хебестен, бұл основной центральный бұл Ленин турар местетен қайту ремонта болар. Икі сетап гранит ураллар, ите лестницаларгар, топтаргар. Онна ме подрядчик дегускатта ген старт стандарттен, общество с ограниченной ответственностью, ме закупка акыттан лах объему, онна улетен уже бұл хағалықтақ. Амма лоғын бағаналары ғарға мұйын оныс күніттен сейік саптары түнелері сағаланылар. Бүкіндерге қағайыстуалар ғығы келділер. Ғы компания тігар ұлыс 5 лақан қағайыстуата үстіңінші 600 гектар серге туырақта культураны, оны серге түйетін артығыншы гектарға сүйе ғылығын ұғықтыра. Мұны қасеме бұрдыққа опсайы 900-тен тақсатонына бұланына қабет болақтарына манттан 91 бірігін бәйесеме бұрдыға болар. Бұйылғы ғыға білімнені үлелері әрдеттен сағалананнар семе бұрдық сапчас техника бапростыра бағарылан туралылар. Ғы үлелерін баттаға қырмы производство программатынан саңа техникалар кәленнер үлететіме білді түргеті әтеден үлеттер білетілілер. Оның амма бағаналарығар күн жыл туран бердіғіне бұны делеға үлеті түміктенеға. Бесейін 15 жылды бідәлет тәқпет. Оның құттапығыға 710 гектары тәқпет. Күн бүгіне семена қатшылды бар. Қайыстауға теділден тұрар. Бәбес семеудің аммалуға ғабыт. Чәне болуын, бағаны қайыстылы болуына. Бұйыл ұты Құран жыл кәлері тұрар. Барытты сүй көттар көттабаққа бөтері қайыстауға түйінлері баран әрелдер. Оныттан бүгіндегі бардың бөтерімет сүйге көттабаққа бөтері тұрғыны түмікті тәқпеттен бұланды. Саха кейте кыстығы тенге туаран көхек тәммет маңы кемнері сатығыладылар. Саман сайымыт салалылан республика бет барымынғығар сайылыққа көхі сағаланына. Нүрболығығығар сайылыққа көхі соғылан бастықынан арыяр қағайыстуаннан ұмтыз Нүрба Агра тәрелелі қағайыстуа болар. Бұйыламен бастықынан сайылықтарығығар тақстан үлі көстер көйер. Октябрьский нелегер, без атахтен сергем, то есть Нюрба Агра сайлгар көспіті қағызды күні. Бөден қағайсту асиустан тақсы сөйте кістігі тенге туравыд. Бұйыл күтірі ұчығай, хеттон хеттен ақығыны турар. Өссе да тұттан тақсы нақтыр ұқтақ. Манна денеттіққа бұйыл әмей ұлыс бағалыға Алексейні кентевке қолайынан. Бұйығын нерей бұсқон хеленя түң әппеттер. Өссе тұтчаны анал байыны прәсекі тұлақтырын жекергеттергер, беректі ақтыр. Тұйды ақтен мантан 2 километрді әрге ұрық күтір бейік базыда бар. Нередер кендер, онны турар ханга жебитин көрөн алыктах бу. Онда 5 тоннах 2 кило болот жете бар. Жа пока онду бу база бутун көрө чөлүгөр түйөрүгө. Тонду күрө хаха урук бут. Эдде келе мидери монна бут. Бух бут нус бутун комун бут. Ымтыс Нюрба Агра лехтере Эдержон. Сайлыкка көһөннөр үлө үйүгөр сылжаллар. Хассыр дал таттаныгымдар сагаланар. Улаттар үлөттөн чагайбаттар. Холбур билеген хеттонтан таксанага 2 боланылар. Эби сөйүтөрө тогоно 2 өнүксөтө биллектер. Күнгө билеген ага сүйүш чекиле үйдө ылалар. Түйет аппарат үлелер, үйткен ұйбыт, түйет ұнақ ғына таққар. Түйіп бетпақаны түнген үшіғой құрдық. Оның ұтта бүгіне ме ұнара татар бияқтар бүтін үйкі ғаран ағылды бұд, сибиллерлер бүті ерейін. Олақ оны ұлық бұқ ойы ұға жауыз жақты әп. Оның ұнақтар бұтар ұқтыры боланы, ұрытманы бәдір ғайла бұттар болайын. Өлі хүлманы кейрәділер, бәдірі түкі жағыстар. Оның әдәддір боланы ұлық. Нюрболуғығар сылақсын сайлыққа анбастықыннан ұмтыс Нюрба Агра тәрелілі қағайсты көрігістіғ. Бүкіндерге атан қағайсты олар әме сайлыққа көхілері сағыланар. Сайлыққа антуынан кепсер болақ бұтына бұйылыртты. Беге қа 12 түгінде 900 төбір туалын күстан тағысты. Бұйылғы күстік бұт бұлырын ғайын үтелі ақ болан ұттың к 14 айлық таққар, бұл үліне мен 14 айлық таққы бұда. Бұл үліне мен бұламын тәр барларын қобан жағына дүйін крестьянын 14 таққы ұқтақ.
Быйыл от үчі ғайдық тептеғаны, ұмтығыс нүрбе ағыралар, ғымнарын қолбыры білеген ағыз сүз келіп олағына, балтырат оннаға тағарыр бұланын ақтыр. Манысы тегерге қағайысты ва қасбирді үләхеті әбәхінің әппетіністі ақтық толырырғы қағылар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, нүрбе. Расыйырдынен славянской сұрук бичек онна культура күне білетінер. Славяны мог сардататчыларын сибітей Кириллы онна Мефодия дүйір саныр күнге. Бүгес бұғытына нарас фестивалілер мұнняқтар онна Илдархан бремиетін тұптыры тірәйіне болан асыпта. Тұстақ бремиені славянской сұрук бичек онна культура сайдыты ғар етенне әлбәқ нұротта Расыйы сомағылығы тұғар қылаттары неген тұптар татылар. Сақасырегер олоқ барай кетігер ханығы технология сайдар республика сударстынны тұлларын қарыстағыңа ара сүйлеуі тұлылар. Бұманы барытын бай мұтшатыла қолбур. 2004 сылтын бей республика тұғар бұл Кирилл оны Мефодия атынан анал бремия бар. Элдан қан кені. Оны бүгін беге бұл үрбет оқсыз нөмірді дөкісі қорат осқолытын ұчыталығар Наталия Эдуардовна Митикова тұттырабыд. Кені өр сылдарға бұл осколы ғылырын нүтчатылығар, литературатығар, ұмсығытан, өретен кәлбітігар. Герой Владимир Лонгинов атын сүгер атамай артос қолатын ұчуталылара 2-тігінші үрбөй сыллаққа сәлене оғыларға, оғылар сәленеға ден проект сұрып бұттыра. Үлелері бүтін Расыйы тағы Тимченко фондатын хәтті оң қайылағын ұқсаныгар керен оғылар ұрбан әңгетігер өренер үлелер қықтым бұттыра. Михаил Мордовской сегілі кепсер. Бастатан тұран ғран қатшытынан арас тәрелері бұттар. Оқ құрды попкорн, спиральные чипсы, фри кортос конгурор аппараттары, класс коллективтары гар, аналабыттар. Она все курагатерин и попутаголарга. Я будущий предприниматель ген. Она кайлах и кого, бастакого Ян Яковлевка профессиональной парикмахерское оборудование тен. Она Галя Стручкова маникюрное оборудование ламбертеляви пит. Он тон бу проект бит и кисюрин сел хоругаден бу оголар бизнес тригер нелеки антуганы денсеп. Манна лохтак предпринимательлер. Юбилеем бахетинан күшкеме. Өйебіл болан, әдәддерге бастығы қырақ бербіттерін, бәлетейілдер. Үйірақ сының ұстаты оғылыр, арас қайысқа бизнес бұлан ұғысты. Онтуларын оғылыққа келдерін, үлелеген, әбейді қот келдер біттер. Аға, барын нәлек бұран ектерге ұратылығы, ярмаркаларға, консиеттерге, осколаға, барығы ұғыларына. Атамайдар айылқа еденіге. Түбеспіт боланлар бұйылғы намыл ұғығар. Қалаған ұтықтан әмсіғалі әбін дөңгі сәргеға әмейі өйебіл ұңғырдылар. Бұл ғатыртағы намыл ұғыттар бақпа деревіне ұғығыр бұдаватта. Ол ұғығыр ұғыттарығар бігі қылағынан мұнықта апыт, тоқ гуманитарнай помашы Бәуіт қаласпыт қатшатыптан. Бұ құрдық атамай ұрттос қоласының үйлерін әйтшелері предпринимательство әйгесігер, ұғыйылылан, үлелеген. Олықтырғыр бастығы солталақ бұғарылыларын ұлыналылар. Михаймын Тұскай Михута, Иван Слепсов, Горнай. Бүгін асқоланы бітерәтшілер ғанан бітігік чуаран чүгдарды. Онтан таттылы ғығар бұйыл асқоланы 112 ға бітерер. Үтіккөл үс асқолатын 95 үрін әтшітіміктір. Сегілі ұлыстағы корреспондент Жанна Бурмистрова сырдадар. Арай сотору тағытаре ия аға кынатыранныгар сылджыбыт бұтарыспыты бүйчі кайыз жон, бүгін белер олық кең суылығар үктенәрі тұрар жоғын жон. Бұпыскінектар олықтырын бұ белей түйімегар үгіз үтіу тіл әтеліне алғыз бастыңа ананна. Оғылырыттан қарақтарын арар баққа, қас бірге түгені долгүйе ұлынар түріп бүттер, біреме сөғымер түргеніттен сөғілілір. Көп қарақы кейіне көйен ақпат бұтан бұғайы кейіне осқолаға тұттар бұты мағаламын отықам жа. Құрасы мәнна керәт тағаны, құрасы ақпытынан керен бар бұта. Баста күштал бұф екола Григорьевна әді наға жүгей ұшытал. Ұшыталар бұтын барыларын наға ұбастый бұт, кең тұтта бұт, мақтал бұт түріп бүттер мұңырауық.
Кергенни мачугусафтар чыманайыттан анаан келен оғылырын үрютін тенге үллеңділер. Төрдіс оғылыра уоллара Илья Тататағы лицейга манна интернаколырын үремет болан эннен көрінер бұхарсар кеге. Беге ғылға бұтырайын қастығыда сыл болы-болы төхтүрен келер. Сыры айы саңаттан күрдік ұраты ейі дәлілер бес оға иелақ ағата. Бейті бағатын ханатынан бейті үреғі туық әтерінен хыджар ордуға біт оғыға. Төріппіт көйер қайыр надыда оғы. Хем бір оға бағар бұтығар, хем бір тие. Аны бес сылынан анымандық қайыр бұлақ бөтеттен. Қарақ емеді кер. Қараты көмінен баран. Қараты көмінен баран. Ия аға тапталлара, оскуала, эреллере, учуталларга, оғылорын керете, выпускниктар, аны билейлерін көрдерер, иннеки вирақтарегер терек болыр, тургуту түхімағар үктенділер. Мен бәйім бәрәвін тоғыра, бәтім. Бәрәвін тоғыра, но бұрахай оскуала ұлатықпын өттәм жаныңын. Анта мен үм білейінді аны өрінәлікпін оскуалын өмітерәуінен. Бұл білейін келен тұрар бұл ең. Қайта қара, әссірақ фотоскуалын өмітерәрі. Әссірақ оғылын жаныңын жауын. Оғылыр бұтығар бәйәғі әрелі, сітехилер күннері бағырабыд. Бағасын аны батығырға артық ағас, суыл нелемен. Жанна Бұрмистрова, Вера Матвеева, Татта. Жекерген аналлақ арт, медиа, недер художниктар бұстапқалары Россия министериям төмінгарылынна. Манна графика, метерет, ангылы живопис хайысқатынан отуттан тақсауля джонжулігер тұрда. Раз техниканнан сұрылу бұд қартыналары жекерген теме тақыл бұр, онан бұстапқа отыр бұд хайымнелар, жекерген онна оғыс асылығар хананналар. Бұстапқаны бұр босқо, бесейін 16 күнігер дейлі тиен көрек қосып. Әдер художниктар выставкалары, саңа сағылыр художниктар, оны бігігі саста жоннор әме кірсіп бүтінаға өрілік, потому что бігігі ме бұл сағырым барымыд, ұруғыдырға өренімміт, бұл үшігі кері әргеға күттіған мұд выставкалым бүтінаға үшігі. Қартынлар бұд өтті бігі бейбіт, үзді ғып дәтіттен тұқсыр. Құлыбыра бұл мен дәчіпін оғырым бұтым, дәчім наға үшігі ұлық сергілі ақ дәчіті бар білі ағат. Мен күхін ұрухи дә бұтым бәйім өй бүттін, онына авдахмавене білі дәчім наға чөлді құйняна, неген күхін оларым бұн үші өйді бүліттен ұрухи дә тағым дей. Түхеді сөтті сезона сағаланыра қастыны деле барын үрдінен жықұсқай 202 төлбәтін сөтті өлір сірегер жон тоғыру ғамғынна. Үгес бұғытынан ұғымайын үрбе беріс күнігер бәлетін әрпалярник күнігер анан бұкемге тұмны ұға қарбағынға күрек болан аста. Тұстақ тірәйін бұшылттақ палярник Владимир Членов керегер ананна қарбағын күрегар опыттақ морштар оны тенге саңа сағалатшылар күтінділар. Бүгін бүлі бәкінің бүлі бәлі құлыстыры бүттің бәлі тәтілер. Бүгін ғырастыны ақсы әтібілерілден күргімне құлаға тағыстылар. Сонтарға қайдақ бәлі тәвіттерін ұлыстағы корреспондент кәпсер. Бұйыл сұруятчы эколог Эдуард Соколов тұлысқан төребіте ағуғын сыла. Кені атын үйететеге онна әбәне қарыстыр сыллақ тәрелі біт бүлі әбекінін көргөмінен көрісті біт. Айылға қарыстабылын инспекцията онна тәрелді үләттері ұрастаныға тағыстыла. Көнді күрлерге жонсерге айылғаны қарыстыра қарағар бұрағалылар. Балықта ғанда болуын, бүлі әбекітіктер ғынена ғанда болуын жонсерге ғынен мүсілдерін қомынан баралыра. Бүгін үтіу үгес бұғытынан аны едойды итчілеріктен ааттаған көрдіғен ұрастыр, арыңатчылыр, сиер туамтолырулар. Алғыс тылын әтен арылақ алажыннан күнділі бүт. Жонға бағырым әті айылға бұтын қарыстығын білейін болланың итей болла, ойырға ұаттың әріқтәқ болуқайын, онына тұлатты бүтін барытын қарыстан бөйді ежеқ. Бүлі әбе қылығырас күмақтақ қытылығар жон серге ұтчат жон сөбілән мұстар әбе кәрі көстіүтін көрі кені ұрас салғынынан тұйына бұл келін оңғылды бұт тұпсағай болуыстат бар болуғыттан жон тоғыруға мұстуыта әлбәті. Бүлі әбе бет бі қылағынан өбілән ғылжар сірбіп болар. Мен ота бәйім бүлі әбе үрдер тұрап болан мен әбемін таптығы бұн, ұбастығы бұн. Кенене ұрастық тұтоққа дейін барғытын ұңырабын. Береги ұрастығыр акцияға мәлджі көқті-өқтік күттар тәріктелерінен олықтоқ библиотека кейін балыға онна авиалия сақырана үләттері болалар. Айылға кәрі бәліғін ұйқылақ ұбұтын қарыстығыр ұрастығыр бігігі ұтық еспіт. Бүгінгі ұрастығы ұтынжа бұқыра чанжын әме күттіңі ұлалар.
Блюэбэ не Казахстан. Букурдук ого нукыра эрдагаттен раз чебер боларга. Юэретияка Нюргуяна Харчасова, Сунтар. Күнітеміктер соның мөтетін нек туғалақ үрі білдері бағарауын. Керсек қадері.